Aw, tuta hi hi phalla a nia, inkhata siem maw, kuta siem fawm a ni hi. Ru hnanga siem a nia. Hi. Ei, en ei tih. An ang chara tlawmin chi ten hieng tieng hi a rik met angin a um a chu. An ang chara siem chu a ni hi. Le tuhin hi kg 1 lung a nia. Hi nei si ngai te. Chun hi khawm hi lung a nia, kg 1 a siem a ni tho a, kg 1 ang a rik a nih. Tuhin hei en sin ei ti, khaw ti am a rik lem. Kha kg 1 ve ve ni chu, an ang char. An ang char a nih. Le tuhin i ngai pahni hi, ei thleng ei ti, hi va thir hi, hieng tieng si ngai ta, lung hi, hi tieng. Khawm a rik lem ei en nawk ei ti aw. Aw, kha. Hi tieng hi rik lem tlat an ta chu. Kha kha. I mana a san, a hril fie thei um am?